Нерен нергий болохтун, кинди доктор бут, кепсети бит, кайтанан аргыны кайабыттен, жомутон кайта буйбыттен, ол тулу булуга, бул аюутагы амсайы андыдүрдүнөн таркамыта улагыраатта, Европаданын хударстволарыр, ону уруку сысырыс, дойдуларыгар, ону Россия буланы уэнетті сүйеттен лабу жалды хатан бұхарлы вакыт ұрыр, билингенгедір ете куан жалдыктан хатан тақсар холы бұхары ліппет. Онын бүгін кепсет ебет, нұроп бұтын, оңып бұтын, арғыттан қатта бұйы бет. Арғыта хуақ, кәскілі ақ, үте ол ауы қатта түсті бет. Келір чаппытын көлеуіне бетігер, қатта бұйы бет, ден тула. Оныққа қандық солар бағылары, туғына бет ден. Еті бұл ұйтықтарға бүгін бияқа ұтықтанар өлдеттар бұл кәнен оралылар, онына Қотығу Илінге Федеральный университет медицинский институтының студенттері кәнен оралылар. Өрі боларын құрдып, бейгі бұя пергөлілі бет. Үстудия бет, нөмірі 4-12, 30 ағыста оған сәтті. Оны әрген кәленгет кәпсеті еңден туақ интернетінай ұйытықтақтар күтін бейреқінің сөп. Оның күнді күрәшілер бұл кәпсеті керек еңдіне бейріні ұрылықтан сағылған. По данным Всемирной организации здравоохранения, потребление более 8 литров спирта в год на душу населения ведет к необратимому угасанию этноса. Россия и ее соседи. Турция. Потребление алкоголя 1,5 литра в год. Прирост населения 900 тысяч в год. Государство Средней Азии. Потребление 2,6 литра. Прирост населения 585 тысяч в год. Китай. Потребление 5 литров в год. Прирост населения 6 миллионов ежегодно. Россия. Потребление алкоголя на душу населения 15-18 литров в год. По данным Федеральной службы государственной статистики, с 1992 года средняя убыль населения в год составляет 774 649 человек. Береги себя. Өтіктігіла күрәшілер бастығыл жіппінің әғірділі көрсеуін Сағыр Республикетін арғы бұрды күсетін бұтарқай атығы лесен жетін берер оның контролу рупрезентін халай әтшетін педагогическен науқа кандидатын Матвей Иванович сұлғы өткені. Үте күнімен. Үте күнімен Матвей Иванович кәпсет әпсетек әлбіккер мақтал бұл оқтын. Онында Ағамай бейгіні Нұропының бартын долғытар бапырыс болды әлетте. Оның болдағыны бүгін кәпсетінің туақтан ағылы әтегіне қолыр. Күн бүгін республика тұрып балығаны қайттағай бағылысты. Аттан әте әрөлі көрбікі көрдік. Ағамай оғайын балығаны үдді ағырақан. Ол көрдік өте үддіан бұл күйалар аңдайды бартарғы әрден. Оғынан баран үш күміттен екеті аңдайдыға олатшы бабан олар арғыны. Бабан дұ Аққастынан дұ? Аққастынан бабан олар. Үш күміттен бейдігер арғы әрлер болдығына ол дойдылар ақсанларығыр бейгі ғамай оғын Россия бөтеме бір бастыңнар кеткелергер. Оны үш түрдіс месті әңдер, оғынан баран ол негер ғырдячы дойдылар, үддәк қыра дойдылар. Бейіні бұл территория бұтын олар болдық бұтына, масштаб бұтын олар болдық бұтына бейіға ұлған оқсуына оңыра тұра. Онтон бүтін Россияны олар болдық бұтына 2009-лдағы бұ арғы ғодылын өйден тұран. Владимир Владимирович Путин концепция баттан тұрар. Бұ концепция ғамай туға дейін қайыз қата туғыта дейін бұл тоқ бар, социальный проблема барта арғыттан бола тұрар әбіттен бұл концепция ұлды бұл. Оқырдық оғыл үйтіттен сағылан, оғыл дұрып үйтіттен сағылан, бұруы оңырыттан сағылан, ұғал арақсыйда болдын. Тоқ бар, қайыз қаға бартығыр бұл үлілі ақ болдың бартығыр арғы үддәк қуанлық жайыр дейін іс қуанлық бұл концепция ұлдан тұрар. Оны бір ғамай тұға дейін үкі түгінші сүйірбе ұлғадылы дойдылар бұл Россия регионлары 6-10-7-11-ғын бір кейхаған арғы тексетін ашатығақ тақтар дейін. Оның хебәстәні бейгі республика бүт бары бұтыстывата, авалтата үнді әпті бәхендерер ғақуынлар ұлан тұрар. Оқыды 2-10 жылдан сағылан қатшақтар кеттілер.
оннаттан бу биге бир тоқ буттен тоғы буттен ауан алты субъект бар боллагана онны биге бу бастакы агаһере туспа толорор блас болан үлелилер бу биге управление. Анан ите региондар бары эриялдар манна чехене билне ханада биге манна улухан махтап буттен бу Егор Афанасьевичке кыджык бетин улух тугунан мажуютнан ди ханада терилден турабыт. Оннаттан биге республика бетигер ите эпиктерин курдук эмие арги хите албарети хорохтор хүйдән бу куяллар андай до дорогой хараста булган терилтете 15 литр 16 литр дир. А Россия булдыгана 7 агыс литр дир. Онда булдыгана ти агытын немата методикада атынатын. Албарет Россияга ого ханга төрәтен кытта киняха арги тексер дигән баһарлар методикада. Оттан андай до дорогой хараста булдыгана 15 сагаттан дальше основном аргылылар дигән олен инлек агыллар. Онын инне бу кулым окутун нада. Оннаттан биге республика өтер бу хото хотар бу бүгүннан. Токпар Улухан учонайдар ити Иван Петрович Павловтан саалан, Бехтереттен саалан бары да Кастан туралдар окурдук. Төһөнөн нарот дойду хото хотар. Улата тымны хергелорор даганы отчонун албыра аңартас 5 градус тымны боллаганы. 5 градус гынан хандыгыр атын региондан тымны боллаганы аргы жайыты 10 тугул латак. Он тугул алчаты тулатар. Дакастан турат. Ол Дакастанан турат. Онан биге бу билинге ытылда турат политика мен ханаба алык хепке баран ихебит тибит то тагана биге хамы котухтар регион болот. Мотив эмес. Бу кендиги статистика мандык дегенизле жок бур бу. Хакыйра гер арги хам бир буруу оңуру. Оңуру хакыйра Россия бир бастыгларынан кисер диен. Хакыйка талстайты. Тити ровно Дакастанар барта өйдөнөр диңер той такана аргы оксуута бухуту нороттарга улук күшкө жайар алжатылак онда тубруу доңордуктур болдун ток барка дорувия болдун бартыгар кайыс хатыгар бартыгар оксур аны туран билиген бүтүн Россиядан улухан кризис болгон турар жон үлөтө хок болуута эти жон улугор эреле хок болуута деген хүддө бар ол түмүгөр эти аргылаган улаты теми бар онно колбурати даже ту социологияга статистика бар дейт уактен бир бирген үлөтө уакыы аксаны элбетагана буруу оңору онтан така бирген улаатар дейт онну кеме бар анан колбура бийге бу манна онна ити бу бесоторутаата кагыттарга ин хиддах тарханда быхыла буруу оңору дайта аргыны тура хайда сусту бут сыйхаду хайда ту дейт ити лох ми хана бар сыйха дейт бийге аргыны тура үлө ыйтылдар боллагана колбура ини улахан период тарнан көрөт тап 5 жылдан 10 жылдан жоно жандап чиддик жакчы көстүү а билген ол биз бир жыл эгер бул ухан проблеманы күскө алынды бир кө булар андык онтон буланы бу колор бу компания ити улан компания алынды депти ол халым дегенден үгүс колубуздар бар үтө колубуздар бар олны токтон аяк кырык болур отоманы бий билген тактика бут деген атына деген рукот түгөр колбор хебеске союз сагана даганы аңдас бабуна нере мурдан ибарат эген. Эптети Антон андайды практикада ти эптим гүддүк үш кымыттан иките олотчу сухой законголор боллагана кинилер болла методикалары манна кебит. Бири түттен качактаган кириятта. Икиши түттен болор өйдөтөр итерүлө каянды күшкө барыпта. Ол эң булырын бу мылырын элдер ахал икетинче 15 жылдан бехес колдолар бытыр колбор бир самый ити масштабына эге хаду. Бехес колдолар бытыр первый класстан 11 класска жери уроктор кириятахтар ден Илдархан жахала такапты. Тасыбыда. Жана билген то, конечно, барата сүз бүрген кидде жирке суу кадары этиле бара турар. Же бу бехи чаттар бы билген латылдар эгер бехи балхыня бут лапатып суукта. Холорты ол осколор кезине кидлер би булактына же буя колуян агыс уан сылынан билден бар еди. Онну чүди билиятах, онну то ол билген кырдахан бу үлө туга ден разы кыжык кайыс халарга уже көрөбүт аны бийти статистикалары мекетен көрөбүт камсаандар баалар кенеше билген улуханды кетер кыга суук арары жон өе санаты улар енерер деген этияк колорум мазбе эмес бу эти бу бири менен качыктаган бар аргатылган эпте пропаганда кетилар колор эн недилай радио таксалан итүчүбей онтон болгон өссө туук тугу өссө бийкилерге кабыяны бий телевизорго да халик бит регулярно вот на общих мандык тоха системный
бүгүнан таккалык бит. Истемине. Өңөр бүгүтгер багыба бастан туран. Онун итиле каянда айтын. Онда бу жон аргы наркотик боларын тугунан, аргы жаат боларын тугунан каянды билиятта. Жоокеннеттен калбыра илейде акы нормалны кехете бете хөпкөт алыга дем мен Аллах. Ханыбы. Анан оокудан дуктир. Онда бу бир үйтүк көстөпетере бу аргыттан акастамыт багат түрүн акастамын дегендер аксандыр бидин төлбөт. Атакалбыраке 14 жылга 11 нелек бар ата. Очоп апту бит. 14 жылга. Антонет деп биги Илтүмөмөт депутаттар бит токторунан Хоконулунан манда мен Илтүмөн алуулуган мактап бутун бите билдире бит. Ол түмүгөр билген 3-4-2 нелек бейлере улак токтор шүбелеген администрациялардын кытта баалыктарын кытта шүбелеген. Керем мотивен сана мактал аны болганда билген бу намылуудан чоо улак түгөр болсо сен түмсү бир сезил жооп Михаил Марков экенин жетти улар баалышты. Түкүнүнөн аскы түнөн кепсере. Бу намылууга чөл улак ийин гентерикте 2012 жылга юридический регистрациядан баран Рас проекттерге кытта бит, онна рас кайскалаах оголор кытта төрөпүттери кытта соконнаска аргы качыкта ныгар контролгар үлелехе бит. Оттон иники бу хан үскә бит дигән тер булла кайкы тынчы кыллака бен бу директорынан анамытым ого приюта дигән хылды бит. Бу оголор көрүтә стите хох тулай оголор бу төрөттере бу жоннора аргы ийлере боларын беги өйдүрәти бит. Олин бу оголору эре көрүүнен муңурданмакка бу тогаманныкка бу келери общество ген биги төрөпүттер кытөлебитин хагалабыппыт. Бу биричинете аргылаахын ген болар. Онно биги бу бастан бебит телтебитин территория трезвости демит. Вывеска ямыппыт. Онно бу брагниктар бытын, хаңа жылдар бытын, каханданы аргыта хоох, шампанская хоох белетир. Этибит карамаңнайгыттан халлыкпыттан. Онна бу оголорго сверстник сверстнику ден аттан бу оголор оголорго таба харгы кухаганын бахарарга ден лагырары бүппыт. Ол лагырга бу элбек оголор тиймет гыл оголоргор бу төлөбүр төрөтүгөр волонтерский лагыр ден арыямыт. Бүгүн бүгүнү үлөлөтө хыжабыт. Онна сөп лёп мыганы эти информация мактал билим бир кылга реклама барабыт ол кенттен халгык бет. Дойдурдунан офсет статистика тунан келер урулуу көрөн харган ол кен алгак бит. Регулярно употребляют алкоголь 90% жителей России. За год россияне выпивают 2,5 миллиарда литров чистого спирта. Доля хронических алкоголиков в этом море алкоголя всего несколько процентов. Остальное пьют обычные люди, которые уверены, алкоголизм им не грозит. Но это заблуждение. Из регулярно употребляющих алкоголь мужчин, женщин и подростков 80% имеют первую стадию алкоголизма. В их организме уже запущен механизм разрушения. Умирает мозг, заплывает жиром сердце, атрофируется печень. Береги себя. Күндүк рачылар бүгө бириге үлөлөр телефонун номери 4-9-30-10-17 үйтүктө булакны баасы келерин. Күндүк рачылар бит өмүрлө 2 жыл деп бүтүн ытыс дегенден көрсөнөрө Сахар Республикасынын аргы продукциянын контролдору проекти кетен көрүүнүн информациясына аналитика үйлө отделин главный үлөтө Юрийнин кен тебис жегустабы. Өтүп күндөн. Юрийнин кен тебис дроба. Ава. Дира, бу беян үлөн камдан туну, статистика сулуспадын данынын аргыла утак бир кияга тиксер кемеге төнү игиндендже. Тидик данайдырынын баасы кепсеңин хабары. Та бу хака хилгер була бияка билинги кеминен хетте литр тиксер кас бир дикияга чистый спирт. Бу улана кырдыры кычабыта. Он хыл он тегнен кырдыкына он из бурган кичата. Ол бурган кичабытын кырдыкын бу
Бастатан тұрым бұл арғы тұққа жайарыңге, бұл кейі үлітін статистика тұр жайар. Оның көрдіға бұл кейі үлітін статистика да лапат жаты. Бұл үрі қырдыттан өлі үббебей бірігін, тас біріченілерден өлі отыр бірігін, тұқ бәйәдейінде түрдің бей бірігін күт жаты бөлін көмінен. Онтың бұланды бұл статистикаттан анализдің бұл ұңыр бұлағы. Оны кейі үйерер, оны қомай үйерер түрет оқ бәрі. Статистикаттан ұраты бейі тұқтыры дабыд, опростары дабыд, масой опростары, социологическая опростары дабыд. Оны көрдіқоны бұланы кейі үйерер әттеген бұл жон үксе бұланы бұл проблеміні өйдден, ұлынан бұл антиалкогольный политиканы өйір болды. Бүлін көрдіқоны әтті оны ағығын бұрығаны өйір дейлінде. Ты олақ тауқтыра тоғын бірген қырлы дейі өйілдер. Өйілдер. Өйілдер, аға. Оны бұл кейбі қачақтағына өйілдер, оны өйілдер. Жүйеден үсі әдір үтчет арғыттан тәйінер дейін дейін. Үркі көмектің нәдіңі. Қалы бұрау, үкі түгінші оғын ұлаққа апырғының көрдіңі хүйбебес бірген осқолы оғыта неделай Балыс соқтар бүлі зауыны келді. Естевет, алло. Алло. Бопросың бер. Дарабын. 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 Я әкімді олағына аттан поняне. Ачам. Басты ұшырта. Я жаңыттан. Я бұлым түған арабызыны қыркен дүңдәған бұл бүлі құрбатақ қыркен атымды әр бұл. Түйбүшка. Все. Все, это махтал, а? Это вопрос к Абелине, я педивир автора. Багана. Багана, ты. А это... Так, это вопрос к Абелине, педивир. Бияха, Сахахилигер, это не программа Умогулута Ратта. Пединститут, комендашкольное отделение, уже студенты, рыгатули, лигитевы, детсат, оголорунгата, по арглагнутары, Хайдан ғылелеққа өбейден воспитателері, төріппеттері, оны ғылырғы түрлі дейдіке. Оны бігі самай главны бұл методика бұд бар, Геннадий Андреевич Шичкодин, Ленинградский ученый, оңыр бұд оға бартта декіргенгі программаланар арғыны хигеден. Оны хоқтынырғы бігі үлелі хиде бұд. И учебник бұл оны дейдіке. Сәп мақтау. Оны түнде бәне тиқынады бұл 2015 жылғы Ильдархан жағалата қантырар, оны Бұл үйрақ министерстіпеті қаз бидіс қолаға, бірбек қаластан 11-іс қаласқа дейді, бұл арғы түрі ұроқтар бар бұлақ тақтыр дейді. Бар бұлақ тақтыр дейді. Ол оны статистика туға тәреш, оны үйренегінде, сонына осқоларға етінде кәтен көрді өтті, өйтен өтті өтті. Оттан бігі бұланник тұқтары кәтен көріп өтті әп, амастан бұлана бігі тұқ, трезвый десантты дейін өріп өтті. Оларды бігі тұқтарға, ұлыстарға, осқолағыларға рейін тұқ занятиігі дабыт, оны кәтен көріп өтті. Амастан бұланы опросы дабыт, бастығы опрос, оны екесі опрос, төбек тақтық барда дейін. Оны көрдіқоны оланы оғы үгіс өтті, еті лекселері істен баран қаханданы арғы инспекпінден бұхарын ұлынар өтті. Ола таманық еті программа эффективнің көрдіріп. Эффективнің көрдірер. Оны таманық ұлыстарынан көрдіқа қаттаға еті. Балығанне бапшы статистика. Атон бігі бұланы, бігі правлене өт рейтинг трезвости ұлысы қамыр бұпыт. Оны көрдіқына бұланы төт индикаторынан, ол арғылағын, алкоголизмнан өрі, итерен баран бұрыйын ғыру, оны атын көрдірілдеріне, арғытығдың объемін көрдірілдерін қылбаған рейтинг қамыр бұпыт. Онына хамай чалылықтағы ұлысыстарынан әуен бұдантай, ана бар, ортақалыма болар. Болаларды. Оның ақсандыра аяқ болан еген рейтингдер оңын. Оның үлінің әрдер, оны бұл кейін ұлыстар қаттақтары, бүлі бұлықтар. Оның арағынай, ара бара. Оның көрдіқ бұны ұртақы құжалар. Оның Матвей Ғайыз,
Итне эвен эсергер. Итне халбурати бруйон орут түгер тугат түрте эттибитте дүйтүрарыгин ден. Итне хаме эббах бруйон орула алустарга халбура арга атылыр махиндар ахсандар эген хаяндаган эббах болар. Статистика мне уверетлять. Когда эльбах аргат ландар, он на эльбах бруйтахар, он на эльбах алкоголизман гри тарханет эльбах. Демахтал. Кенди говорят, что будет салгы это к тавлагу, где потер тулбирях потом багравит. Максим Кирилович Амосоватнан, Котугулу деньги федеральный университет профессор, доктор Анда Дюсава академия, Терез Бастя академигар, Зоя Константиновна Башарина Абалста. Арыгыджат он наркотик боларын, он токсус уяға улу учонайдар дакастан туралдар. Онын бігеге Хотугулу Ленге Федеральный университет профессора, Андайдутағы академия, чөл олох академиятын вице-президенті Карл Георгиевич Башарин, бу наука сүрін соқуынын арыйбыта. Ол туғынан кине әлбәк, конференциялар гадаклатта бута кинидер гахуруй бута. Джебу сюрин хокон из кухона кайдагай. Он имен бу алкоголь коварный разрушитель организма человека ден. Учебной пособияга сурулу бутна нехияка караток аган берен. Трезвость это полная свобода человека от алкогольной, табачной, наркотической запрограммированности и фактических отравлений. Ясное, четкое отражение головным мозгом окружающей действительности, естественное, творческое, единственно разумное состояние человека, семьи, народов, государств, человечества. Нарушение этого закона ведет к гибели организма, их потомства, включая человеческого сообщества. Ола ата бігеге бу чөл олох бол аргыта табаға наркотика хуақ чөл олоғы хоккон күрдіклыны ықтақ бұд. Бу өйді бүл қас бірді кейіға тейдіғіні, джекергенге тейдіғіні, о чоғына бігеға олох еті бобу, қайы, ұяқ, ұрақ тағыны суық болуын сөп. Тоғы деті қа кейі бәйеті бұ хоккон өйді тоғыны аққастанар аргыттан табақтан наркотиктан. Онан бігеге сақа хедегер улаққан наукаға қылаты келдер дебіттен теме біге көйі бұд болар. Бұл федеральный университет көйі та. Онан бігеге сылайы 2009 сылттан университетке ректор Михайлова Евгения Исаевна Брикәхінен бастақы курстарға студенларға Угловский чтениеден ұтабыд. Же бұл проект исқығана онны қығала тұғой. Беген төт сыл Россияға арғыта табаға наркотика хуақ чөл олығы салай бұд, қамсағыны халай бұд. Онна сүйіс төт сыл олар бұд. Сүйіс сағығар онкологическай ұрыхаққа операциян ор бұд хирург, академик Федор Григорьевич олығын. Онна кені үлетін бігі студионларға кәпсі бейді. Онан же бұ кейі қайда құрдық, арғыны іспет табаға тардыбат наркотика тұхамма кейі іскіға қайда құрдық ұлаққаны. Кіне олуға қайда құрдық тұхалағын. Ұғылып құрутын әтер-әті. Бұл өпсайынан бұл қамсағыңы күтті, бігін аруапутын бұғыр сол бұдкен. Онна бігіге бұл ұлаққан патриотическа жалы құрдық ұлын ұқтақ бұдкен. Онын бұл ұғылы Карл Георгиевич бәйтін үдетінен патологан атам болар. Онын кені арығы содулын, арығы жайытын, кихи органнарығар жайытын елі қарағанан көрір. Онын жа кені бұ өлігі біле арығырығар, оны мәйіге, сүріққа, бұрға, бүрге, кихи органнарығар қайдақ жайбытын барытын көрдірін слайды оның. Бұ кенеге тегер ол уникальный слайдалар барды кейрі хүджалдар. Онан бұ оғыларғы особенна бүрде құлыққанлық жайар. Оғылар бұғатын бұ Угловский чтение кәнеттен прививкал бұд құрдық болалар, оны бұғарын ұлалар. Бұ қаханды яқпыт соға. Бұғы дөті бұд арығы табақ жат наркотик боларын ден. Ол тұғынан кенелер әссе құруялар. Бейлерін саналарын құруялар.
Вот эти даже эти алкоголики, им было бы что нарвуманы, которым бы ранерами киндера кастаналлар. Он он беги бегун эти бухир соллар кайдактари ген бапрохо сама шепко турордубут. Ол бухир солларынан боллағаны беги көрөбит бу улаккан профилактическое үйле барарын. Сырдатар өйдөтөр үйле барыяқтағы республикаға системалақтык курутун онна бу маннык улаккан оттан бу СМИ телевидение, радио, улахан күйіс боларын бейге білебет. Онын бұл күйі тұханыға қанады. Әлбәқ лексиені ағыға қанады. Онын бұл хамай сүріне бейге де соқу оны. Тіресі бәсден тұғы, үйде үйінен сүрге тұғын білебет. Барқамақта бұл оқты дене қай. Білін көлгес реклама бұрауыз. Ол кенттен алды. Доктор Аргы, екке хинге түріқтағы чекі жейті дакастамытыр атты. Олды болыр, келер ұрылығы көрін ағырған әрі. Когда алкоголь попадает в кровь, эритроциты слипаются. В крови образуются тромбы, которые намертво закупоривают микрокапилляры. Капилляры раздуваются и лопаются. При употреблении 100 граммов водки навсегда и безвозвратно гибнут несколько тысяч клеток мозга. При каждом застолье – десятки тысяч. Мертвые клетки мозга выводятся с мочой на следующий день. Береги себя. Күнді доктор бұд. Үзел депінің әрділі көрсеуін, республикатағы наркологиян диспансерін үйінден реабилитациялыр кейін салай ашчытын Александра Дмитриевна Тихановны. Александра Дмитриевна барқамақта болықтын бұйс бұлын сүйбеген оны тәлбіккер. Арғыттан жоны қарыстығыр сүрін мерелер қандықтар болықты ақтыры. Онында декірген оны офсасы бұда тағымығар бұрас бұйтын жаңағын. Это общество, там угар эти ограничительные меры лолло бута статистики влевит статистика тогар дана джахайн костер. Он эти меры лолло тан беги идевтигер он без брыхан кчата дякусер. А так эти общественные локо эти ограничительные меры тут-тут-тен работ бака чололого пропаганда лаган он тоқ бірді декіргенден салынар дейінді бұл. Оны ете бапыруға олаған ұрулы оң ұқтақ дейінді бұл. Олымдан салын ұқтақ. Онтын болғаны бұл алкоголик дейін маңдық бұғары бар. Жондырға алкоголик, бұл ке алкоголик дейін. Бұғарылар бұтты, медицина. Оны бұл Ақсаныры, бұл кендікі берем аға төк ауыратып алкоголиктер Ақсаныры. Алкоголиктер Ақсаныры ачаты, деп бүтін күрдік 15 бірген ачаты. Но главный нарколог Министерства здравоохранения Российской Федерации Брюн Евгений Алексеевич Атернен злоупотребление алкоголем ден бар. Ол ата учу көтір бачонлар, ете жалық ұллар ағынлара. Учокка турбаджондор дейін олады? Учокка турбаджондор дейін өтін... Бұтовой дейін? Бұтовой. Бұтовой алкоголизм. Дейлеріні егер сағансыдан егер дейін? Дейлеріні егер сағансыдан егерлер, пятница айы көрсігіге егерлер. Әбеде тәрілтілерге пятница еңгін дейінлер бағылы? Ауды тәрілтілерге ең пятница еңгін дейінлер бағылдыр болу. Әде, онтан болан әте, осколарға көсті қаттағай? Оны үйірақ тәрілтелер ер? Осколарға өтеді үйті үлетінен мен ғанавыр өтті қоға болу. Атак... Наркоманияң күрдік? Наркоманияң күрдік. Өттен ұлан күрдік қоқылы бұра оғы қайдық жекергенге ұлап бұтыттан тұтылықтақ. Қылы бұра ияға үйті өтті өтігер
Ишке улени ипаполлахтарна, чөл олохо түн пропагандалаба поллахтарна, колору бәлләрен примердарнан ол игер ахыр боллахтарна, олору мейхондук. Наследственная предрасположенность тем бар. Холовра алкоголь была на кюстях мутаген болар. Кихеха бар, кэтгар ДНК дем бар. Ол ДНКға уларды некелдер әрете этиловый спирт. Холовра, если ғылға аға игер боллағына, олон натюрдон үспірхі. Онтон, если ие аға иккен игер боллақтарына, алтон без бірхі. Хаям бран келеннер агаллар лекцияны. А так мен бен булана реабилитация олелебин. Уже биле ырыхтары кытары дикка. Налар бүджөнөр кытары. Уллар бүджөнөр кытары. Манныклан көрдөхүн өттөн 9 төт бүрхүн үле хастак жөнөр болулар. Негенен мехол кетен көрөхүннен аргыгы ылларахын Эми эдирим сиен хердек кыду. Но эти ограничительные үле ылыбытынан статистика бүк качата. Ото бүк жасыр өтүлері қыттай? Хаста жөн өтүлері? Хаста, ото эти бәбіт үле бүтінен ылын көрдіққы ол 94 біргін барда хүр балталарыттан алан. Чөрдөн істерген бұл хаста жөн өтүлері. Асанды дебітіре білейін. Телефон келді. Истевит, алло. Алло, вопрос. Дыра. Кафе-эльтен Николаев темы. Ага, балыста. Белі дырген боқыттырғатын жүйер болар күні. Әлдерін жәттен ашпет жәккі туақ бұл өте, төбі күйіс бұл өте. Оны тұрам бұл, кейдерге баланған ұлыс жүзі, ұлыс көй қораққа бұл, арынан жүрек бұл бұл арақат ақта, ингіз сүйтен кәлі тұрар бұл, мал болары бұл өземіне бопрос көтті өйтем. Сүйінті деге тұр атыланы әлес тұғаны. Дәрәтіні кім әпеттеті? Немін әпеттемі? Матвей Иванович бағылыста. Түхә әпетті. Түхінен күтігі барағанда ғана өчінен жон өйе ханаты бұдан сәргақ, онында арғытары үліға, етеуір оғына нам қолыбыра бар, манна әпетті ең қоқ әпетті. Онында қолыбыра әте ұлысығын тұрғыр тоғы көңілінері дегенге білген үлі бара тұрар. Өші туақтулик, оны мен бағылыста жер бұл нам қолыбырғыр бағылыста кәпсе. Нам қолыбырғыр. Өтім бұл түгінен туған әтеметек кетінші 13 ұллаққа бұл саққа херінде геналіне законын бәлімін әбіттері. Бұл арғы қатшақтағындығыр, оны бұл бейгіз емілі ақпыт, бей дойдулы ақпыт еремейі Фалексей Лишин өтеме ұлаққан, оны законын бәлімін әхінігер, кенеқім емақтана бұл. Оны әтемете бұл бейге саам өттін республикаға ұлаққан расстояния ағыз 100 метрі тұрар. Өттін бұл мартығыға, қолын тұтарға, балтара дүгінші метріні ұлымыттыра нам ұлығын сынтырғар нам әлінетігер. Оны білген әтік көріуге ғыттар. Отыр районы депутаттар бұғаралар ген болла. Онтан бүйі сұлан рат түгер нәхелек депутаттары полный запрет селе намсы ұлымыттары. Оны бұл үлтімен тоғаре ұлыммаққа тұрар. Бір сұл болла. Оны боллағына кенелер өсі сокон тағар яқтарын бағаралар. Бұл район кейінлері, қораттар референдумынан барғаннады ген. Оны бүйге ұтарса бұд тоғы кетер бұл. Орайон кейіннері онына қораттар тоғы бігі тұспа балығын еланан қалық тақпыты, тұспа категория граждан тоғы керек тақпыты еген. Екені бігі тұр орса біт. Юан мақаны, мақтал әтегі күтіспітін еген, білім болаңына халғы Айсенен Сергеевіне Николаевына, Николаеваға историческі науға кандидатығыр сақыр өзіптіңгін себәс министерсіпетін информационный технологияларға главный специалиер.
Циркулярная сурокта харантурар, а запрещение продажи вина среди населения батурусского улуса ден. Олата бу улахан джайи, кухан джайлах, кухан солталах, аргы олох сайды тыгар мехиддях тен кене солдатын ойдан тура манны кулахан улены гыдан турар. Билген аргы утары улете немата уларен турар, сүтін сырдаты, жону кытта беседелахен, лекция, оғону эдар үтчеті кытта уле, лохан жону кытта уле, онна холобра. Үчөйді өттіттен холобарынан бейді, холобра бейбіт, туз бейбіт, холобарбутынан мия бейгі эдар үтчекка бейбіт, джекергемдер, тулалыр егебетегер бейбіттін, бейбіт олықпутынан көддіру холобра. Механа бар кейі жарықтақ болуқтақ. Жарықтақ, наукада түнен, спортта түнен, білеген спортивный тоқтар барды ме олық ағастар, хасырдаттан сүйреқі хөп, арас фитнестер, клубтар бағатар әлелер, онна ғылжан кеге аралдиян, күйіске жарықтаны нөлән, әтқан өттінен хайдан. Мен хана бар өй ханатадан олар ер, онна олығы да атынлық көрер, оннатын олық бұт айдыдығар қаз бейді кеге беге общество жаны бола мұт клаптың келер яқтақ біт, өтчәрі бе олық бұт айды. Барта үчөттүнөн болуу демин жаһандыгын холобра. Отан бу улахан хырдаты үлөтө олох кеңни барара бу агая хылыгер олох күскө көстөр бебет эми үлөлөр болох бу тепшественниктер курдук. Онно бу үлөтө улахан сабыдыллах отан барта үчөттүттөн холобра деген этебин мен. Сырдаты үлөтө. Аха. Эти вопроска хететим. Үгүз жана айталар, нелекке бапты болот, онун хем бир точкалар, өскүлдөр, хайырлар деген. Тө билден туран утарсы улахан, ол гынан баран бу бири дөпөтүн нада. Ол бура ол нелекке хабылдыбытын гана улуу сынтырыттан баран ылан агылбыт аргыларын аксана, онун магын лөлий турбутун агар бадан тө араннисе тө улахан болар. Ол хем буларны бу чаты харыстыр сыгалтан эти иннигүлөлөр айталар, онун тон депутаттар даганы нелинер да бар теле. Разы бабам мистак битне туара булуден, олихин була постепенно ден эти бехирис пүлкөбетил тархана мен нигә тен турар, бу упар туахтан бәрәдәктән ден ачатын ден сыйбай. Онын дибу җон уяһана атлар ерен кытта, улар итен кытта тәңге тидди кирән ята ден. Тактика. Итне юринен итес туебен итердәк нәрсә. Ата халабра ханан кыдык бу дәребенә бе аргы махиналар булганда аргы иһәһенә үрдүк булар. Уны оттан тахсу бухран әлбәк булар һәм бит. Олата бу дәребенә бабуны лымы булаклар бу җандар бәйләрен көмескә мәктүп булды. Асан да дин тирен. Итнә. Мин әтиләр гөрсәп сәбәбен. Аһа. Матвей Ваис, бу кенди кемгә үтчә тотудыр бу корак күндә аргы ита чабы күндә. Лапача. Нурот кескеле олоргор, чаттарыгар, аргыты су олог, керету тугунан дагын ол булуат. Келер уролыгы көрен уяныра. Это ведь так здорово быть отцом. Видеть, как сын делает первые шаги. Учить его играть в футбол. Показать ему этот огромный мир. Thank you.
Подумай, алкоголь убивает твое будущее. Подумай, что будет с тобой и твоим ребенком. Пока есть возможность, оставь себе и ему шанс на счастливую жизнь. Сегодня будем говорить о кескелятисте. Он бега бир, тюкуюнен болан, келле сакраспидукеран агларин лигате диен. О системной терли атеттан толрачи директор Албани негативиш Стрекаловскай. Тюкуюнен, это кмана керачулер, у вас то влах диктор. Тюкуюнен, Албани негативиш. Тюкуюнен. Бо бархамахта болгон бу ханаган кепсигел бүккерип тие. Бу агалар лигалары тедли тууна. Баастыгына уруп эн усалдыны жалтам үйлүй деп кенди. Эти колдордан баасы же кепси. Кепси түсүр. Мен тревдор дойдувар усалдан лугун барган эхлегер солбер багынан лебтим. Бугам не улган ата бихи эхлек бит билден турар. Жолдоктак арыгыны утар бут эхлек болар. Боттан сүрүн туга сыйла сорго янтан жомут бихи нехлек бит олоктоох тура чоолоктоох чоолого батыхан үшөй олоктоох болдунун тугар аанар ото буле сагаламыта кетинче он лактан икетинче он сылака бихи нехлек бит чоолок тренер кинево бута онтон икетинче он эки сылга буллагана бихиги билиңге баалык бут баалай бүтүрөбүз баалыгынан таалылан буран нехлек тургун көрөн үөрөтөн көрөн буран же бу манна күскөрлүй канаада биттен о кемге була аргы атланар те эки магын аргыны атылаан үлян бутура ону же Магахини нига итрик джон, аргахит кивота мустарте, он уперен. Это тумуга. Тумуга. Он уверен, что он манджаву манударов сухах так путин. Он общественный сбейте турнан. И китинча вон и кихга дикар ига. Бу аргутары пюстах. Скот побута, о скот кабу бихиги, вастир кивит, Матвей Иванович Лугаткин. Айхал Иванович Габышев кебиттере. Он и нехиленья бары саньялан кинер мустан улроннар би сананан. Бу бихине хилек битигер. Арга атланарын токтоптура. Хеп, Антон арга атланарын токтоптамбаран коластандар скодна. Барыс юз бирген коластандар арга атланарын токтобуда. Антон токтотор буллагана токтотуру кандык баарын элек токтотуп. Хеп, ким баар токтотун сеп, бу кенеттен жек үстө агыла барыкта. Кихи аргын токтотамбаран өйдөтөр үлени кыдыкта. Хеп, өйдөтөр үлени тирге буллагана аха күстө агыла барбыда 3 жыл кетен көрүп. Бу 2-нче 12 жылдан 15 жылга кетен көрүп бит. О кетен көрөм буран нехлек депутат травуллагана статистика данные улаа тостулары бута хеп. Колура 2-нче жылдан буллагана ылжы 4-дин бирген атчыр преступность 30 бирген атчыр аны колура 2-нче 12 жылга түркүлөскө жокко туратчы 5 кеп буллагана 2-нче 15 жылга нар кимди ал. Онун хебестен 2-нче 15 жылга буллагана жахал таһарар. Бу нехлек депутаттар жахал таһараллар аргыны токтоторго оно сокуунан бу Сахар Республиканын сокуунан бихи нехлектер битер тумул арытит элеген нехлегер арыгыны олотчу бобордуй. Онна бу эл түмөн хокуунан билиңи күнгакка бобулгондур. Таанияле. Билиң каттай баалысы окту зуунок келе. Алло, истебит. Истебит аа үйтиңде. Аха. Бу вот кепкава кептеси боло турар бу мандес кептеси дастек боло болар деген мен бу аспыт үйе астык орнуштурулдарыдан алдыран сыяктарды салай арчырдан үлөлөрү биэхан беш жылы буга билимне дуру ол бетерерлерди мигинер тилдирилдеги боламын гуарнаттан үтүкүе боруна таран сала дермин бу арызы жаатын кандын тедеэлер экстрасен эмсиз уунис пекенен тебе арызы жаатыстан жону ырастырга ити саамай үчүгөиндер ичичко Тили димилас кирдени биле тилне барып жетин токкады тегеде үледе ата тегеде үлелетте ити жигинен кыратып көмүрөстө көмүрөһө аны да болмасы көмүрөстө да жеткен бухакти системалактык үлелеттек болмакына мен агыяк сызгы атыныетага септе уктулаакка жеткен комсомол мырджан сегеттиевден арыгыттан алган бүтенлекке тиенмин бир жыл ийген олок оройлонуна баскатын нерселерде тактан республика тилдизерен баарысы он тогуз жетактын эрен макталэриенке дүкен мактал
Министерство гражданского института гражданского общества Ембар, Олграны Бимелюны Каян Туробут, онын то был любит осы күйрюйен бигарелляк Туробут, осы кен каваннақты күллек петтен. Да, албан неген тез, о, молодец, ал деген, о, осы дүйлеге бара. Оны тез аң осы, осы айынларын осы күскілге қынады. Мен әнеқ оны бағарамын. Білген, әйге, осы сәне тірілі бір сәдәтілер, Валентина Васильевна Васильева. Сақ республикатын әйгі осыстан әйтімсөйтін түмсөйті Хүрбекке ұлыс арас қайсқалақ түмсөйлерін түмен үлелетер. Ол күрдің бігігі бұл рингаттан Матвей Иванович Лыткин управленетін күтті үксесі вәсті ақты күлелі әбіт. Үдір тәрәхіндер бі барды жәл олыққа тұхайылар. Ол күрдің бұйыл күйіске мәңгі қаңалас ұлығын балықтақ нәхілеген дұру бұйы түмсі салай атшыта біғігі әвшесвенет савыт Марфина Кентивіна Нагавицына арас нәхілектері керен арас қабаннағы лекциялар ұйытта Тибетскай тұныға гимнастиканы өреттер қалықтақ қамынан. Жа Матвей Иванович ұйытар үлетігер біғігі үлетін өйі бүт, оны ол қайысқаннан біғігі үскөлелі әбіт. Ол күрдік әлбәқ ұлыстарға бігігі әпші сөйініктар бұд еті қайысқаны өрі тұтан үләлейлер, оның әтеқпін бағарабын қанына сомағылығын үләлейген, оның үлі тағарылақ болар. Оның бұ правление үләті қайысқаты сөптәк тесаны бұн, оның кенлерге күттіған бары бір санаңнан үлілі әтеқпінді бары туғарысет Үтікінінен, мен бұ арғынды контролыр тәрілтен қытпатын бейтәрілті ұқса үлелігер. Ол құрдық отын мен үлебінен сұғырам. Бұйылғы жылғы Матвей Ивановичта үлегеттерін ұңырыларынан үгіз ұлыс бұт нәлектергер ғырытты бұт, ұлыстарға нәлектергер ғырытты бұт. Онына бұ апшестинағы, ұшталылары, төріпіттері, оғылары қытта көрсі Хақа итағалин тұғынан, народ педагогикатын, онына өбігі үйерің тұғынан кепчетейіне ұғытабыд. Оны кәтен көрді құттан түйірін жана хүддәк, хақалы құттақ, хақалы майғыларынан олар-олар үгіз үләне қанына хүддәң ден ұғыталылар әбіт. Онына кіндер маңдық тұм бұ кепсеппіт жаным өйе ханата. Бұ оғыны үйтігі хақа ойылғата тұспы ұраты, оның хақа ойылғатын үйерің бағараты болдар. Бұ үйеріктен тіренен бігі өссе бұ оғылар бұтын, бұ хақылы майғылақ, кен дегіттер хайдығылақ, жон болы ұлаталарғыр бігі күйіз көмі тірек болу тәйен енді бағаналарын әтәлілер. Ондық үйеріктер бігі бағылар. Еті бігі үйеріңін чинчейін күтсір үйеріңін құлыбыра бұ ұйылғаны үйеріктеге кеге тірек болан оңыстан үлеліққа өпкен етіні. Бұ маңна жақұсқай қорға қолыра Иван Иван Шамаев ұсқолата әтіне өйрақ бұғытынан, час бұғытынан тұттан оларыр. Онына бұ құдожысының үшелішші директора Кирилл Петрович әме әне час бұғытынан келері ғыджар. Оныттан жаңғы әргеға әтінік кепсетіне кеннік ұғытар мұхамық бір тұғалақ, онына надалақ тен әтіппін бағыр. Бұ ағалы егіт әген. Қанды түм сағат ней? Манда бұл чөл ұлға тұтығар ағалар, әйеқат әдер жонна, қанды әйеқа келен мұсты оқтырын сөбі, оны конкретіні туы үлі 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 үлі
Бе буллагана тарелтавит бу жокуска коратка бизнес-центр ден бар. Амылхан Кирова 18 онно келеннер биха келен ким баглах бете агар улун дөтөн баглах о ага жегерген бедер тек бутун баглар ки биха келен кирен сөп. Билим була биха бу гүп жыха курдуклахан тарелтеме киренер гүп жыха билден тар уун төн чөлөттө онтон агыгын бирена эрки болар. Эне курдуклахан тарелтелер кирен эреллер онто бу ага турнуда күстәк болнырар, онан бехе тоқ бар, бұл сахабыт серін ағаларын ыңыравыт, тоқ барта ағаттан таққар, же кәргенге аға бұлачы, талачы, дүгді қаққа олар, онан кенеме арғынутыры бастан оқсуғыны кене сағылықтақ, кәргенгер оғылырғыр беге қолы бұр кене болықтақ тен бехе тон ағалар. Сығылбыт сорық бұт онлық, онан тон бұл қаз бидді ұлыс кәме қырылан тон ағалар себеттір үлелелер, білейін олары өсі күйіске сөргітен, өсі Бүлөлөрүн күйүп, деп,